Dobar dan. Sad ću vam pokazat sa Tibaldom kako mi vježbamo show trening. Čekaj, šta se ovo... Aha, evo ga. Jel vidite? Evo ga. Vidi Mica. Čekaj, Tibaldo. Stani. Da vide. Evo ga. Ovdje smo naletili na Mice. Normalno, Tibaldo se zainteresirao. Tako. Stoj. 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 Stoj, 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 sam rekao, stoj, stoj, ne, stoj, stoj tu, stoj. Stoj, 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 stoj tu, stoj, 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 Tibaldo, stoj, stoj. Stoj, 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 stoj. Bravo, dečko. Bravo, Tib.